Tutekerta se kaunti ya Nyamira ni gaba menyi kurwa se ensemo ya wadi ya Magombo se bunge ya Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira banyariko babagu wesokya na koro kyo gotoko kwa benchira magendro agandrete kwa nikiwa se chinsemecho anemo na se bunge yo asaba esokri na gosanganeke tasene kiga kyagetembe na gotebanere buya chinga ke chigabarai banyariko babagu chamo na kobeka emirobero yo gochoko banekeria bamenyi benseme yo amagendro na gotumanyo muri Polycarp Okara Menya baiga kurwa se wadi ya Magombo na boigone wadi ya Manga ni bunge ga yabo Kitutu bamasabani go besokera na kwemurunganiria mucando w'ekinguru cyo muriro w'estima matuka makema yo muwaziri w'ekinguru opyo ndai go tarire county ya Nyamira na kwigura emirero assets nsemo kuna kurumoiso na matuka kirabere tobu atibosi tutogosinga itoko ndetinga toruge abo kwana monegeta sene kyagetembe nigo bahorokiriye njira bagendere ko bagwetere ngai nani nasekanyiro kyagetare ekyo gyatirumagase enga kentambe ekyo chiwaya chistima cyabigitwa saya kurende mbanya kora transformer bakwerera buna bagendere ko bagwetere mucando asabe go chinsemo chinyinge estime yega egocha na kogenda asebiro emechiwaya nabo kibekiroro chikareti pakaka metebe kiroro transformer teyo nana butubwata na butura bantange 300 chipara njirororo muchando tubwate nestima estime bakwanira kuchakira omokonge guchisteni yanyona guchichinse mocha miriri nige bwate ekobutoka sana na bekobutoka yanda na matukata to abamenyi mbarororo nyagitari nchiro chisukuru nchiro n'abantu mbabwate biasara bono nabego chayanda na matukata to bone biasara byatenena asinsemo yende nigo bagendere ko bakwemurunganiria ukuboro kwa mache manonye bisima byari mitwa saje igasi bono bababolya barayi mukiya matwigoro na kwene kinganko nyorera bare amachaje iga amache nari twabekere tomba to kunywa yakuru tombe primary nara to muchando mancha indoranya ikira abantu baito banyu amache na tutegete nagendere iri kunya gocokigwo na tutegete ikimejima abantu banyu tukubulyo mu bwa amache tukuru miri sengereri atubwati cyumuchando yi tukubulyo geto atakonya amache ari tumba kwa metalensi Chinga kichiga emburegendere togutwa assets nsemo igobe sokirina kubolya barayi kwene kibunangoro ishabare kibara chinsera eliyo kwene kibuno bosombi ngonyana bole bokobo buyane chipale chiga witeka ime yebunge yega yabugitutu wa masaba nabone para nire ekotirimba ko gitombe gusinya mache mange genda ko chibogwenda mali nero ni bwato muchando mwesi tutwajorete mwesi wa minda titwa na komora sama tukama tambe chipare ya chituro cyo mweshimiwa na gasini kongura twamwira pongesi lakini atobekera morom bono twale gusaba kugani gwaito worta nyambati na ngoko bale gwanja batakonya stima lakini ngoko no tole nere nanu mugambito njira te turanye kumutiga taliera okorete magoso abaete gasi no bwa korete ki amagoso na nyambati na tokulira oroje tuyo bugambere kinto na tokulira juna ora tokorki ora tokonye igingo report ligeta sene kya wanjete kyagetembe kurega imeye bunge ya Kitutu Masabe county Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp Okara